Bajo tierra hay un mundo sorprendente, donde Gaia, con amor, deja que cada parte de ella se exprese, creando lugares mágicos con una belleza sorprendente, donde sientes la energía de la Madre Tierra que se expande desde tu corazón y conectas con el agua, con las piedras, con la energía del entorno, y esa energía te hace vibrar, te hace conectar con ella, contemplando con admiración cada maravillosa escultura creada con el paso del tiempo que hacen volar la imaginación.